Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eratou sa mai vakacola, eratou sa lesu tale na Waikoula ki na vanua vakaturaga o Bila, ena Votukuyawa. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. Siga Vakarau edaidai mai Viti, yakavi ni Vakaraubuka i ke e Santa Rosa, ni sa sivi toka oqo na 11 ena 3 na miniti mai Vula, Suva. Vinaka vakalevu mai na noda vanua, na noda vakabula kei na noda veikidavaki ki vuravura. Ni da vakabula tiko yani ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Ni bula vinaka, e sema tiko yani qo na noda sala ni kakaburaki ena iotioti ni siga, ena veiqaravi ena siga Vakarauwai edaidai mai Viti, ena yakavi tiko ni Vakaraubuka, levu tiko na veitosoyaki, sa donu vakavinaka tiko na ituvatuva e vuqa ena qaravi ena mua ni macawa oqo. Da vakavinavinaka vakalevu. Mai Australia e rau na sota kina na All Blacks vata kei na Wallabies, ena 10 na kaloko ena bogi edaidai, noda kauniviti rau sota kina na Swire Shipping, Drua vata kei na Fiji Water Flying Fijians vata kei na timi ni Japani, e valataki kina ena fainala na Pacific Nations Cup ka tiko e Viti. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena itukutuku eda sa taura rawa tiko ena gauna oqo. Eda na qai rogo itukutuku ena 12 ena noda gauna e Viti. ena 6 na kaloko na noda gauna mai San Francisco. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai qori Sacramento, dou bula vinaka mai San Rafael, ni vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Mai Niusiladi, Australia, na wasa Pasifika, mai Niue, Tokelau, vata kei na Yatu Kuka, kei kemuni na wekada na vakarorogo sara tiko mai Bolatagane, bogi levu tiko na vanua mai kea. Ia era sema tiko mai eso na wekada, da ra qai vakabula tiko yani ena noda iwase ni gauna oqo, era sa tiko tale ga na liga ni veiqaravi ena Radio Bula Duavata San Francisco ena siga levu edaidai. Sa tiko oqo na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai, vata kei na wekada na vasu Veisudaia, o ratou na makubui Sedaia. Vinaka vakalevu sara na italatala Lal Mohammed, ena tiko tale ga ena siga levu edaidai, meda vakacavara vata na noda gauna ni veiqaravi kei na kena ivakalagau ena Radio Bula Duavata San Francisco. Kauti keda vata mai. Sa ulaula na vo, sere makawa sara na nodratou na Vadravadra mai Gaulo mai Viti. Vinaka vakalevu o ratou na Selenikulu Kona, eratou sa vakavoua tiko na kena ilagalaga ena mataka edaidai na dauveiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa mai Nasova, Torika Tinai. Ni bula vinaka, sa oti toka qo na 1 ena 10 na miniti na gauna mai na Yatu Kuka qo ena yakavi tiko ni siga Vakaraubuka. Ena Yatu Kuka e rugurugua toka na draki, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, nuitaki ni o ni bulabula vinaka, cabe tiko na mua ni macawa, kalougata na veiqaravi. Vinaka vakalevu Torika Tinai. Mosese Cakau, yadra saka na wekaqu, qo no e serea na itasiriri, drau bula Maleka, drau bula Nakwa. O Tai Samu, cola vina, cola vina, cola vina Tai. Sa kari noqu ena niu ni mitiota. E rogo vina no mai na lemu veiqaravi na Bow Pine Scheme mai Nadroga. Cola vina Tai Samu, cola vina, kalougata mo sa rogo no boto na ka ni kari ni niu. Ia sa mutu sa kani no mai kiki mo sa qai mai bori no kini yako e. Vinaka vakalevu. O tamai Veto Leqevatu, bula re, qo i Aroi Savusavu, tamai Veto, tinai Veto, kei Veto Junior, ni bula vinaka Sam Baka. Cola vina weka, sa vakayadra tiko yani qo e Malevani mai Australia, vinaka vakalevu, da raica vakabula e vuravura, straining heavenward, ni bula vinaka. Bula vinaka Mareca Lalagavesi, rau vakabula tiko mai, rau vakayadra tiko qo mai Serene, Ana Vusamu vata kei Mere Lalama, vinaka vakalevu. Torika Tinai sa baci tiko tale qo, keimami sa baci vakavakarau toka qo ena sara qito vei iratou na noda gone yalewa ni timi ni Viti, na netball under 21, ena yakavi ni siga Vakaraubuka, ena gauna sara ga qo ena Yatu Kuka. Kalougata, kalougata, ra qaqa tiko na noda gone yalewa. Wise Divavesi Waqa, ni bula vinaka, e votai tiko na sere tarava veivuli, o Saki, o Iva Isaac, PJ Knox, Isaiah, o Manasa Talei Waqa, Dudes New Year, qo na nodra vakabula na wekada, mai Bavadra, Kashmir, Lautoka. Vatu tale kei Viti, vatu tale kei Viti, na ivalu me era tiko na yadra, e? Era tiko na yadra, qo mai na Watson Shaggy. Me rap mada mai na Watson Shaggy, vinaka vakalevu, vatu tale kei Viti, na ivalu. Tucola vinaka reki mo tucola. Didi Riawa, yadra na yadra kai. Era na yadra. Kalougata tiko na siga nikua kei na kena veiqaravi. Mai Suva e kai na qo sa bisa toka na uca mai Suva qo. Rugurugua tiko mai na Yatu Kuka. Ni yadra na wekada na veiqaravi ena veivale ni bula. Kemuni na turaga kei na marama nasi e Viti kei Rotuma kei vuravura. Na noda vakabula ena Radio Bula Duavata San Francisco ni kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sulu tavo i cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Sulu tavo i cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Tolo malumu vaka uto ni madrai, sui dua vaka sui ni rewai, au mai ora ni korai kivi mai. Voleka meu lade wale ki wai. Drau ni ulumu e lumilumisa, na batimu na vatu jia siva. Dredre mai voleka niu civa, ue ue sa ulili e taliva. Itekiteki dua sa ulala, seru davo na nona bui ni ga, koilelei na nona sulu era, vakavutu yalo dina sara ga. Sulu So na ivakamacala sa bau gunugunu sui sara toka ga. Dua na sere sa qai macilagati oti ya. E kaya vaka, o tolo malumu vakauto ni madrai qai sui dua vakasui ni rewai. Wo. Sivi toka qo na 11 ena 20 na miniti na gauna mai Viti. E vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai, ena siga Vakarauwai mai Viti, na siga Vakaraubuka ena yatu Kuka, kei Santa Cruz, kei vaka kina mai Sacramento, kei ratou e San Rafael, vinaka vakalevu na sema tiko mai qo e Santa Rosa, ena Radio Bula Duavata e kauti keda vata mai. Waisea Cama, lako ki na vuli ni lotu. Totoka na yaca ya. Waisea Cama, lako ki na vuli ni lotu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Waisea, Salanieta, o, na marama qo e dau sema mai ena veisiga, veisiga, veisiga. Salanieta Dikawa, bula vinaka tale na ita, sa dua tale na siga vou, vinaka vakalevu na veiqaravi, e kainaki ni rogo vinaka tiko yani vei kemuni, e kalougata, rogo vinaka tale tiko ga e yasana qo, kalougata tiko na siga nikua. Kei Jim tiko i Suva, ara na yadra, a veinanumi tu yani qo na vuvale, na waqa ni Toga. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai vakamatavuvale ena siga levu edaidai, nuitaki ni toso vinaka tiko na cakacaka, na itavi eda qarava ena siga Vakarauwai edaidai, ni da sa donuya tiko na mua ni macawa. Sa oti yani na siga ni Paseka edaidai, na siga Vakarauwai, sa sivi na 11 ena 22 na miniti ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Niu dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Au kerea mo ciqoma ka taro na noqu kerekere. Vakavatukana niu vulica qo na kemuni sere. Dau ka ni veitalanoa na noqu ivakarau. Vakavuna meu sikalutu wale kina ko i au. Isa. veimalele kina na yalomu vei au Rosi Vula. Au bolea na veika kece i sa lai mataka vica. Kena ikuri ni soli au meu nomu bobula. Kena ikuri ni soli au meu nomu bobula. Sa ra lako mada na noqu dodomo vei kemuni, ratou na gauna divi ena siga levu edaidai. Vo e 29 na miniti me 12 na kaloko. Ni bula vinaka. Vakayadra tale tiko ga yani vei keda na vasu veisodaia, na italatala Lal Mohammed. Me baleta na talevoni, ena taroga tiko na cava qo, na cava qo, na cava qo. Ia na talevoni vei na italatala Lal Mohammed. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga na cawiriwiri tiko. Ia, cawiri tiko na talevoni, na italatala Lal Mohammed. Tomani tiko na noda veiqaravi ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Nabua ni Lomainabua, bula vinaka Waisea Cama, a lako ki na vuli ni lotu, bula vinaka. Na bula vinaka tale tiko ga na wekada ni vakadinadinataka tiko veiqaravi vinaka ena siga levu edaidai, Salanieta Dikawa. Bula vinaka naita, ni bula vinaka. Siga vou vinaka nikua e dina sara. Siga levu sara toka qo, sa lai vovoleka tiko na 12, eda na qai rogo itukutuku kina. Jim tiko i Suva, era na yadra, veinanumi tu yani qo na vuvale na Waqa ni Toga, mai Vitawa, e Rakiraki, mai Ra. Ni bula vinaka, Auria Sewara, Vano na Vano, Apimeleki Drau, o bula vinaka, cola vinaka Tamaya. Yadra sema tiko yani qo ena Nolly Street, ena 56 Nolly Street e Suva. Vinaka vakalevu. Kemudou na veiqaravi tiko ena valenivolavola ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei, Stanley Mark. Sitani, Sani, bula, bula vinaka. Vakatoka mai qo o koya, bula vinaka saka. Kelia irukuruku, Ovalau, loloma yani. Ia loloma tale ga yani Sitani, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. O Inai Tukana, bula re, bula re Inai Tukana, vinaka vakalevu na veiqaravi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani qo ena Kaukilagi, ena duru laulau na itikotiko ni veiqaravi ni matanitu. Amani Soro Koverata, cola vina, Vunisue, cola vina, cola vina, totoka tu na veiqaravi se, vinaka vakalevu Du. Solomoni Turaga mai Muri, ni bula vinaka na Radio Bula Duavata, sema tiko yani qo ena Zion Shopping Center, e Tavua Town. Andu Bul Ma, vinaka vakalevu. Jim tiko i Suva, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu Jim. Vakarogo tiko mai Viawa, mai Rakiraki, mai Ra, Auria Sewara, Vano na Vano, John Ralawa, o Sione Amai, Ulai Natua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara nomuni sema tiko mai. Kei kemudou na itaukei ni sitoa na Zion Shopping Center mai Tavua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veitosoyaki, e laucaqe tale tiko ga qo na polo, ni qai mai dua tale mada ga na bilo. Malo, e? Malo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Rachel Tripp Van Dinga. Rachel S. Tripp Van Dinga. Totoka na veiqaravi, vakarorogo tiko yani e Suva, vinaka vakalevu kemuni, vinaka vakalevu. Nanuma sara na turaga na qasenivuli, keirau a sota mai Vunisea ena vica na yabaki sa oti. Sa balavu sara na gauna. E a qasenivuli tiko mai kina o Master Semesa Van Dinga mai Vunisea, keirau a lai sota kina. Cola vina Amani Soro Koverata, Vunisue, cola vina na Nix Kingston. Ni yadra vinaka mataqali, totoka tu na Radio Bula Duavata, e? Ena koro Vaturua, Nakelo, Tailevu. Vaka kina ena siti ni suka kamikamica qo e Lautoka, ena loma ni vale ni Ratu Avinisa Seniale, Ratu Ravuama, o Dilusi vata kei Bu Esita. Au rogoca toka dua na italanoa nanoa. O Ro Ratu, o ratou na Yadi, o ratou na Ro vata kei ratou na Ratu. Sa levu sara eda sa rogoca tiko. Vinaka vakalevu. Kaveni Tomusei, weka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu mai Howell Road na siga levu edaidai. Vata kei Solomone Turaga mai Muri ena Zion Shopping Center. Ie, cacawiwi tiko mai na itukutuku mai na Zion Shopping Center mai Tavua Levu. Eratou qai votai tiko ga yani kina o Mesu, Tavioka, Jelly Bean vata kei Elia. Eratou tale ga na vakayadra tiko mai qo ena itikotiko ni veiqaravi ni Zion Shopping Center mai Tavua. Vinaka vakalevu sara. Malo, e? Malo, oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Isa lai baraca me bau vosoti, kemu itukutuku me rogoci. Talanoataki ena siga ki na bogi, sa i Korosi ni Saroni. Se kalokalo serau ena bogi. Ni ko rai mai sobo eda diva, matamu ni na ivala siga. Ra lau ra vau era vakaisaisa, bau vakatua lai yadra siga. Dredre mai a matimu e taliva. Ni sa lai moce rosi bibi. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. bula vinaka Matthew Meru, vinaka vakalevu sara, volai tu ga i baba qo na GB, God bless. Vinaka vakalevu sara, kalougata na siga nikua na cakacaka kei na veiqaravi, veivanua ni na veitosaki kina ena mua ni macawa. Sukulu Senirewa, ni bula vinaka saka, qo ga o Sukulu Senirewa e Raiwai, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu mai Raiwai, Ilaitia Ratuere. Mataqali, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani, sa vakanuinui vinaka sara tale tu ga yani vei kemuni, vinaka vakalevu na qaravi itavi. Lomsi Tavaga, vinaka na veiqaravi kei na sere totoka. Vinaka vakalevu o Kimi Nivoi sa baci tiko qo, sa taura rawa tiko e dua na turagamuni na Kalou Macuata, na turaga ni Teci. Era tiko mai kina na lewe ni yavusa qo, mai na Kalou Macuata, so tale ga era tiko mai Cikobia, so era tu na veiyasai Viti ra sema tiko mai ena siga levu edaidai, ena noda iwase ni gauna ni da waraka na itukutuku ena noda vanua, na iulutaga ni matai ni tukutuku na sereki mai nei George Speight ni sa oti e 24 na yabaki ni tu i valeniveivesu, a qai sereki mai. Sa vakavinavinaka kei ira tale eso era tiko vata e valeniveivesu. Mai na Kalou Macuata, Kimi Nivoi, Kimi Nivoi, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu kei Elia Rokolaqa, ka dua vata tale tu ga mai kei ira na veisokoyaki tiko mai Cakaudrove, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai na Radio Bula Duavata, e kauti keda vata mai San Francisco ena siga levu edaidai. Ula Rokolaqa, Ula Rokolaqa, Colovina Maseki, ia, Maseki la, Colovina. E qai votai tale tu ga yani ena yavu lagilagi e Draiba na Vosa vei ira na matavuvale kece sara. Vinaka vakalevu na veinanumi ra naba mai. Siga levu edaidai da waraka na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa kei na itukutuku ena noda vanua ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Au mai taleva a vanua dau rogovaki wasoma. Tikina o Rakiraki ena yasana levu o Ra. Tui na Viti Levu, na icavuti na sauvaki e kea. Koro ko na koro kula, ni bula kece ga. Somo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na moku siga e na bekea. Otela, na wanana, mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa, ena veimama. Dabe baravi, qai tuva sara vakamatau. Kedrau vanua, ko Vunitivi kei Navalau. Sota, sota ni tamata, waqa era vakavodo suka. Kau salusalu era tubu, divi tu kei na koro kula. Domo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na moku siga e na bekea. Otela, na wanana, mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa, ena veimama. Iri vakananawa, na yatu lomai, na noqu yasana. Delana o Ulise Tauvadra. Na Viti Levu vei na imatau, ena vualiku ko Malake. Nukuvula qo volivoli, daru mai yabeta tale. Domo, e mosi vei au na nanuya. Otela, na moku siga e tabekea. Otela, na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa kei na veimama. Otela, na wananavu mai tai koya. Ko Qani Delai Dokidoki ena italanoa kei na Korokula. A vakayadra tiko yani vei kemuni na sa sema tiko mai nomuni sere, rogoci ni oti na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, kei na itukutuku ni draki ena siga levu edaidai. Da na vakarau vakarogo ki na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai, eratou sa qai kabata na ba ni vore. Ba ni vore, ia na vore ga na vore, eratou sa kabata na ba ni vore, a cava beka sa qai yaco? Unaisi Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa siki na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu na gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu ni gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Sa tu ga na lawa. Sa muria mada ga vakadodonu na veicalati ni veitalanoa e tarogi mai na vuaka nei cei. E tukuni mai, sega, o yau na luve ni tui. Kena leqa ni yaco ena mataveilewai, eratou bula na butako vuaka, e curu yani ki loma o tui. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na itavi mai na tabacakacaka ni ovisa ena macawa oqo, ka da vakarogo tiko kina oya vei Unaisi Mateiwai ena viavia gauna vata oqo ena loma ni dua tale na aua ka tarava, eda na rogoca tale kina e dua na kena ivakasala. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua mai Viti. Sa oti e 24 na yabaki ni tu i valeniveivesu sa qai sereki mai o George Speight. Na daunibisinisi ka vakairogorogo ena rua na vuaviri veitaravi ena 24 na yabaki sa oti, sa qai sereki mai me galala mai vale ni veivesu o George Speight. E a sereki mai ena vale ni veivesu vata kei iratou e lewe vica tale. E wili kina e dua na turaga ni valu, Shane Stevens, vata kei na dua tale na wekada. Eda kila ni a tu i vale ni veivesu ena loma tale ga ni dua na gauna balavu. Ena 2002, e a sa vakacurumi kina e vale ni veivesu o George Speight, ka tekivu tiko mai e Nukulau. A laki tiko mai Nukulau, sa qai gole mai ki Naboro me mai tiko kina me yacova sara ga na vula oqo. E a totogitaki me 24 na yabaki, dua na vula, 23 na siga e vale ni veivesu. Ni qai suka oqo, sa oti tiko e 8,820 na siga e vale ni veivesu. O koya vata kei iratou tale na kena vo, eratou a biu vata ki vale ni veivesu ena vakaduiduile kei na nodratou a via kovea vakasaurara na matanitu ka veiliutaki tiko ena gauna oya. Eratou a laki vesu toka mai Nukulau, sa qai tokitaki mai ki Naboro. Ena dua na itukutuku vakamatanitu e vakaraitaki mai kina ni ratou sa qai bose na kena komiti na matabose, na Mercy Commission, ka vakaraitaki mai kina ena tabana ni veivakadodonutaki na Fiji Correction Service, ni sa qai soli vei iratou na galala me ratou sa vagalalataki mai ena vica tale na yavu e a vakasamataki kina na nodratou sereki oqo. E dua, balavu ni gauna eratou sa tu kina e vale ni veivesu, na kena ikarua, na nodratou itovo vinaka kei na kedratou yaga ena loma ni gauna eratou tiko kina e vale ni veivesu, sega ni dua na itukutuku ca me baleti iratou. Ratou maroroya na ivakarau ni bula e vale ni veivesu kei na kena itovo. E vakaraitaki tale ga mai ni ratou dikevi vakavuniwai, a dau maka taucoko tu na ituvaki ni nodratou bula. Eratou sereki tiko mai oqo eso, me vakataki Sekina Vosavakatini, o Nioni Tagici, o James Sanchez Gounder, o Andy Livini Radini Nausori, vata kei John Miller. Ena itukutuku ka baleta na veika e a yaco oqo ena itikotiko ni veivakadodonutaki kei na kena ministry e vakaraitaki mai kina ni eratou sa qai vakadonui me ratou sereki, dina ga ni ratou sa kerekere oti mai vakavica ena vuku ni nodratou vagalalataki. Sa yaco oti mai, e mai vakasamataki ka ratou a sereki ena vula o Tiseba ena yabaki sa oti e lewe vica, ka sa mai vakadonui ena gauna ya na veika e baleti iratou me ratou sa vagalalataki ena mua ni yabaki sa oti, ka wili kina na turaga na qaranivalu Ratu Inoke Takiveikata. Ena itukutuku tale eso ena noda vanua, tauri rawa me baleta na noda iwase ni gauna oqo. E vakaraitaki tiko mai kina ni sa vakadonuya na matabose ni qele maroroi ni iTaukei e dua na ituvatuva vou ni veivakatorocaketaki ena cakacaka ni bisinisi kei na vakatubu ilavo, ka ratou a tuvana kena dauniveiqaravi ni oti na nodratou bose, ka vakaraitaki mai ni tuvatuva ni veivakatorocaketaki ni vakatubu ilavo oqo e baleta na nodra ilavo na itaukei ni qele ka maroroi tu ena iTaukei Land Trust Board ena koro turaga e Suva, ka sa vakadonui mai kina na ituvatuva ni vakatubu ilavo oqo me vukei ira na itaukei ni qele ena nodra sasaga me ra curuma yani na vuravura ni bisinisi kei na vakatubu ilavo. Sa vakadonui na tikina oqo, sa na tekivu sara na kena cakacaka, ka ratou sa na digitaki tale ga na matailawalawa e ratou na lewena vakatabakidua na vakatorocaketaki ni bula vakabisinisi kei na iyau ena matabose ni qele maroroi ni iTaukei. E ciqomi na itukutuku oqo ena sasaga ni matanitu me vagolei keda ena vuravura ni bisinisi ka veivuke kina na tabana ni vakasala, na consulting firm ni PricewaterhouseCoopers, e dua na itini ni veiqaravi me baleta na veivakasalataki ni veika vakailavo ena noda vanua. Ki na itukutuku ni qito, e vakaraitaki tiko mai ni voroka na isausau ni lave kabi e dua na cauravou e vuli ena Marist Brothers High School, ka rawata kina e rua na koula, dua na siliva ena nodra qito sotasota tiko oqo ena noda vanua na kena dau ni lave kabi ena Commonwealth Weightlifting Championship ka vakayacori tiko oqo e Suva. E dua na cauravou vuli, yabaki 15, o Elder, e a laveta rawa ka voroka na isausau ni Oceania ka kelea rawa mada mai Niusiladi na itekivu ga ni yabaki oqo, sa mai voroka tale ena macawa oqo ena nodra qito tiko na daulave kabi ena noda vanua. Tiko na iwasewase e qai laki curuma yani na cauravou oqo, veitokoni kina na nona icaba ena koronivuli na Marist Brothers, vei ira tale ga na dau ni veitokoni ena sotasota oqo ena noda vanua. Ia, laveta rawa na cauravou oqo e 141 na bibi na kg, ena katolu ni nona sasaga me laveta rawa na bibi oqo ni oti toka e dua na sasaga vakaitamera, ka sa gumatua kina na noda cauravou lailai oqo ni voroka na isausau ka kelea tale ga e dua na ivakatagedegede vinaka na itukutuku ni veigauna ni lave kabi ena noda vanua. E rau sa tu vakarau tale ga me rau na rika e rara mai Japani, mai Osaka, ena bogi nikua, o Loganimasi vata kei Meli Tuni. Oqo me na fainala ni PNC na Pacific Nations Cup, ka na vakayacori mai Osaka ena bogi edaidai me rau fainala kina na Fiji Water Flying Fijians vata kei na timi ni Japani. E dua na cauravou ka qito voli ena timi lewe vitu, rawata tale ga mai e dua na metali siliva ena sotasota mai Varanise ena Olympics, ena sotasota ni lewe vitu. Ka rawata mai kina o Loganimasi e dua na nona metali, a qai mani vakacurumi me veisosomitaki ena timi ni Fiji Water Flying Fijians, me veisosomitaki vei Selesitino Ravutaumada, o koya ka laki qaravi vakavuniwai ena itutu ni wing, sa veisosomitaki yani kina na cauravou oqo Ponipate Loganimasi. E rau na tu vakawawa kei Meli Tuni ena bogi nikua me rau na veisosomitaki yani ena fainala oqo. E ratou sa vakavakarau tiko na noda cauravou ena Fiji Water Flying Fijians, ka vakabauti ni na dua na qito vinaka e rawa ni ratou na la vakadeitaka tiko kina na nodratou itutu vakajabeni ena sotasota ni Pacific Nations Cup ena bogi edaidai. Timi ni Japani se bera tale ga ni druka ena sotasota vakatobu, ka rau sa na mai sota oqo me rau valataka na fainala kei na timi ni Viti. E levu tiko na kena itukutuku kei na nodra vakacacali, nodra vatavatairalago na kena dau ena veicagiyaki ni tukutuku ni qito eda sa rogoca tiko oqo, ka nuitaki ni da na veitokoni kina. Ka rau sa na qito kina ena imatai ni gauna o Meli Tuni, e dau qito voli ga ena Swire Shipping Drua. Ia oqo e laveti cake mai na cauravou oqo me mai tu vakawawa tale ga ena Fiji Water Flying Fijians na timi ni vanua. Ka da vakanuinui vinaka tiko kina, e kaya na dauveivakatavulici o Mick Byrne ni era sa cavuti oti na cauravou me ra na qito, Ratou na toka kina na iyatu e liu o Eroni Mawi, Kavetani Tevita Ikanivere, vata kei Samuela Tawake. O ratou na kena vo sega soti ni veisau vakalevu mai na timi ka qito ena macawa sa oti, Soa Nasilasila vata kei Temo Mayanavanua ena itutu ni locks, vata kei Meli Derenalagi ena taisau, vata kei Kitione Salawa naba 7 na open side flanker. Ka na taura tiko na itutu ni naba 8 na cauravou ka vakasakiti tiko oqo na nona qito o Elia Canakaivata. O ratou na vo ni cauravou, o ratou ga na sota ena macawa sa oti ena semifinal, ka qaqa kina na noda timi vei Mereke, vei iratou na US Eagles. Ia oqo me ratou sa na fainala ena bogi edaidai. Ki na itukutuku ni draki, draki ena noda vanua e vakaraitaki tiko mai kina ni na sega ni veisau vakalevu. Ukuna loaloa, tau vagauna na uca, na seu auwa na wasawasa, na liwa tiko na tokalau kei na tokalau cevaceva. Ena veibaravi eso ni noda vanua, tekivu ena ceva kei Viti Levu, ena Vua, Suva kei Nausori, mai Korovou me yaco yani ki Rakiraki, o Serua, Namosi vata kei Naitasiri, Tailevu vata kei na Vualiku kei Tailevu. E vakaraitaki tiko mai na sega tale ga ni veisau vakalevu na draki. Oka kina na tokalau kei Macuata, baravi kei Cakaudrove, na ceva kei Bua, na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau. Ena taubi sara tiko na uca ena so na gauna, ena veigauna tale eso ena draki mamaca, ia ena batabata na bogi. Bula tiko na tokalau cevaceva, seuaua ka voravora na wasawasa. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa bala mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Liu tu tadua ga, nanumi kemuni. Dau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Waikoula kei Tavua, Vadravadra kei Sasa, e toka e loma na koro e rua o Natalacake o Sorokoba. Na Waikoula ni Gaunavou kei Tavua, kei Wesele Vuniwaqa. Bula vinaka, i Cola vina tamai yaca Cola. Na, Cola vina vakacola no mai na momo. Ka Cola vina, Cola vina tamai yaca, na gauna qo ena vinaka vei kemuni. Dua mada na bilo kofi. Mo ni tekivu rawa kina ena mataka nikua. Bula vinaka, Ralulu Sailosi, e Cola vina, Cola vina tamaya, Losalini Deo. E veinanumi sara tiko qo na marama qo mai Alaska. Totoka na sere qo ga e Alaska, veinanumi nei Lomsi Tavaga, e Vunisei Toga e Rewa. Bula vinaka Voviliu Waidranu Junior. E vakamacalataka tiko mai na sere eda rogoca ni bera na itukutuku ena noda vanua, na italanoa kei na Korokula, Uluisuvani e Vakalati na Kauvadra, ara na yadra, ara na yadra. Kei kemuni na wekada, lesu tale tiko mai qo, tamai noqu yaca, au sa, dua mada na bilo kofi. Dua mada na bilo kofi ena kila tiko na kena icakacaka. E so era kila vakavinaka na ulia na ka qo. Na kofi, me dua toka na bilo kofi baleta e via rugurugua tiko qo mai Viti. Era tukuna tiko mai na kena dau, na dau ni draki ni na tau vagauna na uca, seuseu na wasawasa, ena voravora toka ena so na gauna. Oya na draki ni mua ni macawa eda cabeta tiko yani qo. Vinaka vakalevu. E sa. Vinaka vakalevu tamai yaca. Wananavu qai totoka na sere, sa loloma levu yani vei kemudrau kei nau, loloma tale ga yani na memu bilo kofi ena siga levu edaidai. Sa sivi na 12 ena 22 na miniti na gauna e San Francisco, ena noda itikotiko qo ni veiqaravi e Santa Rosa, sa sivi toka na 5 ena 22 veimama na miniti. Tei dua tale mada na kena ivakalagau ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata, San Francisco, ni kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E via rerevaki na qaqa ni sere ya. Na ligana imawi na iselekava, na ligana imatau na kurawai katakata. Bula vinaka kina se qai sema mai, tavale Samu Saubale. Cola vina, cola vina Riki. Kalougata na veiqaravi. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai ena siga levu nikua. Ia, edaidai eda na vakarorogo tale mada ena itakitaki mai vei na italatala Lal Mohammed. Teitei, teitei tiko mada ga, teitei tiko mada ga, veilakoyaki tiko, lako, tu cake, lako, se vakaivei na draki, da lako tiko ga ena veiqaravi. Na italatala Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tu ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me da keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. E na vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lailai mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori vei talatala. O cei iko, kua ni voli e dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Koya na sasaga e vakanamata kina na koniferedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vakalesui tale mai. Se tekivu e vei, se tekivu ena gauna cava, se tekivu ena ituvatuva cava. Eda vakanuinui tiko ni na rawa na inaki vaka na itukutuku nei Reverend Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sere ni noqu koro meu bau seretaka. Kei na Liwaliwa, mai na Qali, mai Naitasiri, ena vanua o Waimaro, kei na koro Navurevure. Samu Saubale, cola vina, cola vina, cola vina tavale. Kalougata na veiqaravi, Lola Matuiati, vinaka vakalevu. Laila Cakaunivalu, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni, Makaresese tiko yani na bula duavata ena Tokelau, ena yatu Tokelau ena mataka edaidai ena Pasifika, vinaka vakalevu. Elesi Wong, ena Bucabuca ena Tebara, vinaka vakalevu mai Toga na Qavoka, ni bula vinaka kemuni. Amani Soro, vinaka dou tubuya i Malolo Botokoe. Amani Soro. Vinaka vakalevu na sema no mai, mutou na vakarorogo na mai na volivoli takelo. Tu cola vina, cola vina na mai basa tu i Lautoka na siga nikua. Kei kemuni na wekada na veitosoyaki tiko e gaunisala, kemuni tale ga na veisokoyaki e baravi ena vakavakarau ki na siga ni mataka. Vakarau tiko beka na drau ni kau, na kakana dina, na vata kei na sasalu. Sa veitosoyaki tiko ena noda vanua. E draki vinaka tiko dina ni rugurugua na lomalagi. Ka vakavinavinaka tiko vei kemuni na sa sema tiko mai. Sa vakacava, sa yaco yani e dua na bilo kofi. Vinaka vakalevu tamai noqu yaca. Vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai. Sa vo e 11 na miniti me 1 na kaloko ena noda vakarorogo ena Radio Bula Duavata e San Francisco oqo. E bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni kauti keda vata tiko mai. sa tavalequ, ni mai vulici tu a kemu sere. Vakananumi tu ni sota, tawa lokuci dina sara. Mai moce isa tavalequ, o loma e tawa yalani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Mai moce isa tavalequ, o loma e tawa yalani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. E Tiriyawa ko totoya sa loloma yani ena sota tawa lokuci. Matasere oqo e taleitaki vakalevu tiko ena noda vanua ena gauna oqo, vata kei na kabu kei na liwaliwa mai na qali. E a na cagi cowiri kei Aotea ena sota tawa lokuci. Da na vakarau vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa. Liu mada e dua na kena ivakalagau vei kemuni na wekada, ni se qai sema sara tiko ga mai ena gauna oqo vei Siteri Salaivalu Qoro, e colavi na e Redwood City, California. Au duru ravi ena vale taitaimi, veisiga keimami tei raisi na kai Idia kei na kai Viti. Tabacakacaka ni ovisa e Suva. E neimami cakacaka ena veisiga. Na kai Idia, na kai Viti, neimami cakacaka na tei raisi. Vinaka vakalevu vei iratou na drodrolagi kei na uto solo. Ni bula vinaka ke o ni se qai sema tiko mai ena gauna oqo, eda vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa, ena noda veitataunaki. Dina ni sa siga Vakarauwai mai Viti, ia e vakaivei tiko na noda veitataunaki vei ira na luveda ena veigauna eda veitalatala kina ena veisiga ni vuli. Eda vakarorogo vei Unaisi Matiwai. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi me moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, o rai, o Tusela e tei rawa ni butako. Ia, o Tusela sega ni rawa ni butako, ia o koya e butako. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na itavi ena tabacakacaka ni ovisa na loma ni macawa. Oqo nuitaki ni yaga tiko. E yaga tiko vei keda na vakavuvale, vei ira na lalai, vata kei keda na itubutubu. Ena siga levu edaidai, eda sa toka kina ena mua ni macawa, eda sa curuma mai na veimama ni vula, totolo sara tiko na toso ni gauna ena nodra cakacaka e vuqa kei na itavi era qarava. Vakavinavinaka vakalevu ni da veisemati rawa tiko ena siga levu edaidai, ena noda iwase ni gauna oqo, ena noda vatavata ni sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. Sa oti e 24 na yabaki ni tiko ena loma ni vale ni veivesu sa qai sereki mai o George Speight. Na turaga oqo e a dau ni bisinisi ka rogo na yacana ena vuku ni sasaga ni vuaviritaki ni matanitu ena yabaki 2000. Ia sa galala edaidai. A oti e dua na gauna balavu sara, e 24 na yabaki. E a sereki mai vale ni veivesu, vata kei rau tale lewe rua, e dua vei rau na turaga ni valu, Shane Stevens, ena vuku ni vakacaca ena keba ni mataivalu ena noda vanua. Ka eratou sa galala vata mai qo ena veivakadonui ni peresitedi, ni sa vosoti, eratou sa vosoti mai na kena matabose dau bose dau dabe me ra dikevi lesu o ira era totogi vakabalavu me vaka oqo mai na Mercy Commission, ni kau yani kina na vakatutu mai na tabana ni veivakadodonutaki na Fiji Correction Service, ka yaco yani kina ena siga Lotulevu ena macawa oqo na kena itukutuku eratou sa mani vagalalataki mai ni sa vakadonui. Ena yabaki 2002, a vesu kina o George Speight, a biu kina, bala kina i vale ni veivesu, ka baleta na nona kainaki ni liutaka na vuaviri ka sasagataki kina me vakatoboicutaki na matanitu veiliutaki ena gauna oya. A mani totogitaki kina na mataveilewai, itotogi mate i vale ni veivesu. Ia me vaka na kena ivakarau, sa oti oqo e 24 na yabaki ni tiko i vale ni veivesu, 24 na yabaki, 1 na vula, 23 na siga na kena balavu taucoko. Ni wili vata na siga ena loma ni gauna taucoko ya, e 8820 na siga na nona tiko voli e vale ni veivesu, tekivu mai Nukulau, oti mai Nukulau sa qai toki mai ki Naboro. E vakaraitaka na matabose eratou vakatulewa ena tikina oqo mai na ministry kei na tabana ni vale ni veivesu, ni veivakadodonutaki ni sa vakadonui na tikina oqo, ena vuku ni kerekere sa yaco tiko yani. E dikevi kina e vica na ka, e dua ni lako tiko yani na kerekere nei Speight, e laurai vata kei na balavu ni gauna ni nona tiko e vale ni veivesu, na nona itovo, na nona ivakarau, kei na nona vakarorogo e vale ni veivesu ena kena lewa. E vakaraitaki mai ni sa vakadonui na nona sereki ena vuku ni tikina ya. Tu kina na vakanuinui ni nona sereki mai ena mai yaga ka veiqaravi tale na noda vanua ena veitabana eso e rawa ni vakayagataki kina. Ena siga enanoa, eratou a sereki mai kina o Sekina Vosavakatini, o Nioni Tagici, James Sanjesh Goundar, Adi Livini Radini Nausori, vata kei John Miller. Ena dua na itukutuku e vakaraitaki mai kina ena tabana ni veivakadodonutaki ena nona ivolamata, e vakaraitaki tiko mai kina ni sa vakadonui ena nodratou bose na kena matabose na Mercy Commission, me ratou sa vagalalataki, ratou sa sereki na lewe vica, ratou sa sereki ena macawa oqo ena lawa 119 ena tabana e lima ena yavu ni vakavulewa ni noda matanitu, sa soli kina na veivagalalataki oqo. Ena vukudratou na sereki mai, e ka ni rarawa ni dua vei iratou o James Sanjesh Gounder, a vakadonui tale ga me sa na sereki mai vale ni veivesu, ia sa mai vakacegu. Sa mai mate ena ika6 ni Seviteba, ni se tiko ga e loma ni vale ni veivesu, sa ka ni rarawa sara ni sa mani sega ni galala rawa mai, ni sa kacivi koso na nona bula. Vei iratou na kena vo, e nuitaki tiko ni rawa ni ratou mai yaga, vakayagataki na vo ni gauna e se tiko vei iratou ena so na itavi yaga ni veiqaravi raraba. E vakaraitaki mai ena matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni sa vakadonui me dua na ituvatuva ni veiqaravi ni vakatubu ilavo kei na bisinisi ena matabose ni qele maroroi me rawa ni vukei ira na itaukei ni qele. Vakasama oqo, e a sa laveti oti mada mai, ia sa qai mai vakadonui ena bose ni Taukei Land Trust Board, ena nodratou bose, ka sa vakadeitaki kina ka vakadonui tale ga na ituvatuva ni veiqaravi oqo. Na matabose ni qele maroroi e vakatauca e dua na lewa ka nuitaki ni na yaga vakalevu sara ni oti na nodratou bose, e ratou sa navuca vata e dua na ituvatuva me baleta na bula vakabisinisi ni taukei kei na sala eda rawa ni vukei kina vakabibi vei kemuni na itaukei ni qele. E vakaraitaki tale ga mai ni so na sasaga vovou sa basika tale ga mai qo ena vakasama vata ga ni kena vakasaqarai na bula vinaka, na bula sautu vakaiyau ena noda vanua. E vakaraitaka na minisita ni veika vakaitaukei, o Ifereimi Vasu, ni vakanuinui tiko ni rawa ni qaravi vakavinaka na sasaga sa vakayacori oqo me veivuke vei keda kece na itaukei ena gauna bolebole eda curuma tiko oqo. E vakaraitaka na tabana ni qito ena noda vanua ka vakauasivi vei iratou na qarava tiko na sotasota ni lave kabi e Suva, ena Commonwealth Weightlifting Championship ka vakayacori tiko oqo ni dua na cauravou yabaki 15. Matataka na noda vanua o Elder e vuli tiko ena Marist Brothers High School e voroka na isausau ni lave kabi ena noda iwase ni vuravura. Era sotasota tiko oqo na dau lave kabi ena veimatanitu qali vakaperitania. Ka mai voroka kina na nona isausau na cauravou oqo, a taura kina ena siga e nanoa e rua na metali koula, dua na metali siliva. E vakaraitaki mai ni sausau ka toka taumada, e a kelea toka na cauravou oqo ena itekivu ni yabaki. Ia, ni sa qai mai vakayacori tale na sotasota ena macawa oqo vei ira na kena dau ena lave kabi. Sa qai voroka tale kina na nona isausau na cauravou yabaki 15 oqo, e vuli tiko ena Marist Brothers High School ena rua na iwasewase ka laki vakaitavi kina ena lave kabi, me laveta rawa kina e 125 na bibi, na kilograms, vata kei na iwasewase e ra vei ira na itabagone. Na cauravou oqo e a kelea mada e dua na iwasewase na Oceania Weightlifting Championship mai Niusiladi ena itekivu ni yabaki, sa qai mai voroka tale ena yabaki tiko ga oqo ena nodra mai vakaitavi tiko na dauqito kei na lave kabi ena macawa oqo e Suva. Era lewe 250 taucoko na vakaitavi ena sotasota ka vakayacori tiko oqo ena noda vanua. Ena sotasota mai Japani me na fainala ka rau na sota kina na noda timi na Fiji Water Flying Fijians vata kei na timi ni Japani ena fainala ni PNC mai Osaka ena bogi nikua. e rau sa tu vakarau kina me rau na veisosomitaki yani e rua na cauravou ka rau a dau qito voli ga ena lewe vitu vata kei na Swire Shipping Drua. Qo Meli Tuni, e dua na prop forward, vata kei Ponipate Loganimasi, e dua ka bau taura tale ga na metali siliva ena sotasota ni qito lewe vitu mai Paris ena Olympics, ena sotasota sa oti. Ia, e rau sa na laki tu vakawawa me rau sa ra qito tale ga ena fainala ena bogi nikua, ena rauta toka na 10 na kaloko na noda gauna e Viti. O Ponipate Loganimasi ena itutu ni wing, vata kei Meli Tuni ena itutu ni prop forward. E vakaraitaki mai ni ratou sa vakavakarau tiko na noda cauravou, e ratou toka oqo ena iyatu e liu, o Eroni Mawi, na kavetani o Tevita Ikanivere, vata kei Samuela Tawake, e vaka kina ena lock forwards va lima, o Isoa Nasilasila, vata kei Temo Mayanavanua, e rau taisau ena flankers, na blind side nei Meli Derenalagi, vata kei na open side flanker naba 7 Kitione Salawa, naba 8. Koya na cauravou e vakasakiti tiko oqo na nona qito ena sotasota oqo mai Japani, o Elia Canakaivata. Kena vo e sega ni veisau vei iratou na iyatu e muri, rau toka kina o Frank Lomani vata kei Caleb Muntz, rau na toka yani e loma o Inia, vata kei na noda cauravou nuitaki ena itutu ni centre three quarters, Iosefa Masi, ka rau taisau o Ilaisa Droasese, vata kei na cauravou ka toki mai ena qito rakavi saumi, sa na mai qito tale ga ena itutu ni wing three quarters ena tai matau, o Vuate Karawalevu, toka yani ena iotioti ni yatu e muri e naba 15, Isaiah Armstrong Ravula, ena itutu ni naba 15 fullback. E koya oqori na timi e ratou na lade rara ena 10 na kaloko ena bogi edaidai ena fainala ni Pacific Nations Cup. Na tukutuku ena veiyasai vuravura, sa nanuma tiko na matanitu me sa na veilewaitaki na itaukei ni waqa ka cumuta na ikawakawa mai Baltimore, ka sa mai vakavinakataki tale. E dua na leqa e tiko ena waqa oqo ka vakavuna na nona cumuta na ikawakawa mai Baltimore, mai Mereke, ka vakacacana kina vakadua, sa qai sosomitaki tale. Ia, e sa nanumi tiko me na veilewaitaki na kabani ni waqa oqo ena vuku ni vakacaca vakaitamera. Da raica tiko yani e dua na matanivika me nanumi me na sauma na kabani oqo e 100 na milioni na dola. Era voleka ni ratou na cegu leka ni ratou rogoca toka mada ga na levu ni lavo me ratou na sauma. Ki na itukutuku ni draki. Na seuaua na wasawasa ka na bula toka na cagi tokalau kei na tokalau cevaceva me yacova na bogi levu edaidai. A draki e se bera mai, ena uku na loaloa, tau vagauna na uca ena noda veibaravi, vakabibi ena baravi ni Ceva kei Viti Levu, Navua, Lami, Suva kei Nausori, kauta yani ki na yasana o Tailevu, yaco ki Rakiraki, Serua, Namosi, Naitasiri, vaka kina ena Ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove ena veiyatu yanuyanu lalai mai Cikobia, mai Kia, vata kei Naqelelevu, yanuyanu o Taveuni, ena yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. Ena bula toka kina na tokalau kei na tokalau cevaceva, se uaua na wasawasa, ka na dei koto na ituvaki draki. So na gauna ena voravora na wasawasa, e dina ga ni sega ni dua na ivakaro ni cagi kaukauwa e koto me baleta na noda veibaravi. No ai e meure nga tro tua matakoa. Ai ro tek ni ausnet e lelei fa eksia ma lelei ko nga tupora takoa. Ne atmotero tuam. Qori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. totoya kina yau. Ulei Moala, sa i totoya kei Matuku au cagava. Meu vakaciri loloma na noqu vanua. Mai wasawasa, sobo au druka. Ika dui roka na sasalu bulabula. Matadigidigi sa ula. Na mata sa wanuku vulavula. Veiniurasua malua. Ena ivakatagi ga na domo ni ua sa gedreva tu na yame-a-Rua. Seva tale mada qo na bua ko Tea. Ia cabe na lotu ko Maregeta. Sa ivurevure dina kaiwali ni leqa. Veirarava ka menemenea. Alu na fasarago ko yau. Noqu sala wale na biau. Na meseu ka sa yani, na vuisausau, ka me lagilagi ga na yatu Lau. Ka me lagilagi ga na yatu Lau. Ka me lagilagi ga na yatu Lau. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na nomudou masumasu kei na katalau na isoqosoqo ni ANCF Group 2, sa na dei koto na kena iloku ena ikawalu ni siga ni vula ka tu mai, na vula o Okotova. Dou sa kila tiko na kena iloku ena 6 ki na 8 na kaloko ena mataka lailai. Ni yalovinaka ni qai veitukutukunitaka yani ena vanua ena vakayacori kina ena Pacific Avenue e Santa Rosa. Ni qai veitukutukunitaka yani baleta na kena inaki mo ni rawa ni vakaivotavota kece kina. Na soqo ni vakananumi ni tugalala kei Viti ena yabaki qo na Fiji Day 2024, eratou na cicivaka tiko na Ono Foundation USA. Ono Kadavu mai ike, Mereke. Kei kemuni na wekada o ni sema mai kina, ena vakayacori tiko ena ika11 kei na ika12 ni siga ni vula ka tu mai, na vula o Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, e Santa Rosa, California. Ke se vo tiko beka na bolabola, ni qai veitaratara tiko ga yani ena FijiDayUSA@yahoo.com, mo ni kila na macala ni veika e baleta na nomuni stall, na bolabola kevaka o ni vinakata, ni nanuma tiko ga ni a 700 na dola. Koya ga e totolo, koya e liu yani, ena bau dua na nona bolabola, na nona stall me na laki vakayagataka. Sa i koya qori na irogo ena noda valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noqu siko vakalekaleka, sa lomaqu me bau sereka. Marau ni mai taleva, neku vanua balavu e maleka. Mataka vou ni siga Vukelulu, ina waqavuka meu curu. Lomani tawaca meu tubu, e sa biu tu ko luvuluvu. Lewe ni lakolako meu cavuta, pane kesekese ko na ia. Paura i loa kei Tubucu, vale kei manu o Sipani. Kele na walu a kaloko, mani lori sa vakavolo. Koro ko Mavana sa kilia, delana keitou cili kina. Ko delana sa macusa, ni keitou yaco yani kina. Vakarau na ikatalau, ikamiti kei na urau. Yavusa na litu a curuma, ai sevusevu vei Tui Kovuca. Nukuluve sa vakavodo, Yavea sa mua tu a soko. Ai sevusevu vei Tui Munia, era mai vakadonuya. Utulei tubu tu ki lagi, koro ko Yavea sa saravi. Vakaciri loloma tu a dragi, Nukuluve soro sila yani. Ni ko bia au tadrava yani, na yavusa. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Talanoataka mada na noqu biuti neitou, meu sa gole sobu yani ki na Vukalou. Levu ni mateni na kasou kei na qoqolou. Dau kedra idivi nodra vosavosa na bulou. Rau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma isa lei mo drau i liga wale ga. Rau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma isa lei mo drau i liga wale ga. Ni da dau sota mo ni dau matadredredre. Vovoleka ni mai kavoro me mea noqu kalele. Vacava mada na kemudrau munemuneke? Au qai diva isa lei adi me daru se veikeve. Rau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma isa lei mo drau i liga wale ga. Rau sa moce ko Akanisi kei Mala. Na noqu iloloma isa lei mo drau i liga wale ga. Moce ko Akanisi kei Ma. E bula vinaka na wekada ke o ni se qai sema tiko mai na siga levu edaidai mai Viti, e rugurugua tu na draki. E sega soti ni tau sara na uca, na qai vaka beka kina ena yakavi. Ra marautaka tiko eso ni sa oti toka e dua na lauqa balavu. Sa qai tawa na medra wai. Ra sa marautaka tiko na draki ena gauna oqo. Da vakarorogo mada ena ikuri ni talanoa nei Reverend Lal Mohammed me baleta na ikatini. Ni mataka, ni siga Vakarauwai tiko oqo mai Viti na lotu. E rawa ni soli na ikatini, kevaka e sega, cava na vuna? Reverend Lal Mohammed. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane oqo, a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava, vuravura. Levu vei keda oqo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuni tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina oqo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Io, vinaka nomudou ya. Dou qai vakasamataka toka ena siga ni mataka, ni oti na mua ni macawa oqo, ena itavi oya nei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Me soliga mai na ivotovoto. Oi tara o Beula, o Bela, meu sai wale ga ki vua. Vakavinavinaka vakalevu ena veimatasere era duavata tiko vei keda. E vakavinavinaka tale tiko ga mai kina e dua na marama qo e tiko sara mai Alaska, Losalini Deo. E kaya mai totoka vakaoti na veisere totoka, kauta lesu mai na vakanananu ena noda veilasa makawa kei ira, eda itaba vata. Isa, ia vinaka vakalevu Losalini, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Salabogi Wame, vakavinavinaka vakalevu ena isema, eda koto mai qo, ratou tiko sara na koro turaga kei Niusiladi mai Wellington, Niusiladi, Salabogi Wame. Vinaka vakalevu kei Levi Kailo, yadra kai, kerekere tiko mai de rawa ni ra bau nanumi tu eso era vakarorogo tiko mai, ka ni marau. Vei kemudou na veiqaravi ena Fiji Water e Lautoka, valenivolavola e Lautoka kei ira na staff era vakarorogo tiko mai na Silicon Valley mai Yaqara, ena Yaqara plant, ena vanua ga ni vakarorogo tiko mai kina ena sigalevu edaidai, ena ivurevure ni Earth's Finest Water ena Seiani Road ena yasana o Ra. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Eda na vakarau vakarorogo itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura. Da vakarorogo mada vei Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Yabaki lailai e kucu e dua na kisi keitou qarava. Cauravou yabaki 5 e kucuva e dua na gone yalewa yabaki 3 vula 8. Ke a yadra wale ga na vuvale. Ena vuku wale ga ni kucu e vakayacori ya, ena ka ga rau sarava. Sa ivakawele tu ni luveda na talevoni. Ia me bolei keda tiko kina na lawa e tukuna o koya, yabaki 18 o gone, qai tara taudua na talevoni me sarava. Me va Facebook, me va Instagram, me va TikTok, Twitter or anything to do with social media. Ke sa va social media o gone, na lawa e tukuna tiko o koya mo kila na nona password. Ke basuka na lawa o gone using the social media, se yali e dua na gone, levu tiko na mispa ni dau yali e dua na gone, gone kune kina qai kau mai vei keitou. Va na sexual offences and child abuse. Ia kevaka keitou raica na vu ni basuki ni lawa ya a sega ni yadrava o nana o tata, keitou na rawa ni veivesu. Na kisi ko na gone lailai e kucu ya na yabaki 3 vula 8, e tacina lailai ga. Na talevoni nei cei e nodrau ivakawele? Na nei nau, na nei bubu. O na e wele na rumu na video call. 2 weeks, rua na macawa nodrau bulataka toka mo rau na bula ni veiyacovi. Na bula, bulataka e dua na veiwatini. Nobody know about it. Ke a sega ni mavoa vakaca na gone yalewa lailai oqo, ke a sega ni kilai. Ke a da qai kidacala ga sa lai gone yalewa, gone yalewa, sa lai bukete mai. Sega ni rawa ni vakaweleweletaki ira na luveda ena talevoni. E vakacalai ira, dina ni tu kina eso na itukutuku yaga. Ia, meda yadravi ira na luveda. Vinaka vakalevu Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa, da na vakarogoca oqo na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua. Sa vosoti o George Speight, ka sa sereki tale ga mai vale ni veivesu ni oti e 24 na yabaki. O George Speight na daunibisinisi ka qai kilai raraba ena vuku ni nona sasaga me vuaviritaka na matanitu, ka mani vesu kina ena yabaki 2000 vakacaca, me rawa ni laki tiko mada ka totogi mate kina e vale ni veivesu. Ia sa sereki mai me vaka na kena ivakarau ena kena matabose ka lewai mai kina ni sa vinaka me sereki, sa laurai na nona itovo ena loma ni gauna ka tiko kina oya e vale ni veivesu, tekivu mai Naboro ka e yaco sara ki Nukulau. Nona tiko vakavesu kei ira tale eso era sa sereki oti mai ena yabaki sa oti, oka kina na turaga na qaranivalu o Ratu Inoke Takiveikata. Sa na vakarau tauyavu ena matabose ni qele maroroi ni taukei e dua na tabana me vukea na bisinisi kei na vakatubu ilavo vakabibi vei ira na itaukei ni qele. Sa mai vakadonui na tikina oqo ena nodratou bose na Native, ni vosota, na iTaukei Land Trust Board, ka veivakasalataki kina na tabana ka dau qarava na bula vakailavo ena veikabani, na Price Waterhouse Coopers, ka ratou sa veivakasalataki kina. Na waraka mada na kena itukutuku matailalai ni sa tauyavu oqo na tabana ni veiqaravi vakabisinisi ni matabose ni qele maroroi. Ki na qito, dua na cauravou vuli yabaki 15 ena Marist Brothers High School, e taura rawa e rua na metali koula, dua na siliva ena lave kabi, ka ra tiko kina oqo na kena dau ena sotasota ni Commonwealth Weightlifting Championship. Na cauravou oqo, o Nemaia Elder, yabaki 15, e voroka na isausau ka kelea tale e rua na isausau vovou ena lave kabi ena nona iwasewase, ka sa taura rawa kina na metali koula e rua vata kei na dua na metali siliva. E rau sa na tu vakarau ena bogi nikua me rau na veisosomitaki yani ena sota mai Japani, mai Osaka, ena fainala ni PNC, Japani vata kei Viti, o Ponipate Loganimasi vata kei Meli Tuni. E rau dau qito ruarua o rau oqo, o Loganimasi e laki kau mai ena timi ni lewe vitu me mai veisosomitaki vei Selesitino Ravutaumada, o koya ka qaravi tiko vakavuniwai mai Australia ena gauna oqo, vata kei Meli Tuni ka dau qito tiko ena Swire Shipping Drua. Ia sa laveti cake mai ena cauravou oqo, e kacivi mai o Meli Tuni me mai tu vakarau me veisosomitaki ena sota ni fainala ena bogi edaidai. Ki na veiyasai vuravura, sa nanuma na matanitu na tabana ka qarava na Justice Department mai Mereke me na veilewaitaka na itaukei ni waqa ka cumuta na ikawakawa mai Baltimore mai Mereke, ka vakacacana vakadua. Sa qai sosomitaki tale na ikawakawa oqo, sa vakayagataki tiko edaidai. Ia, ena veilewaitaki ena 100 na milioni na dola me na sauma na kabani oqo kevaka e mani rawa na kisi ni veilewai oya. Ki na draki. E yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua, ena uku na loaloa tau vagauna na uca ena Vuasuva kei Nausori, vaka kina mai na yasana o Namosi, ena yasana o Naitasiri, mai Korovou, na Vualiku kei Tailevu, Serua, vata kei na veivanua volekata ena Vualiku kei Tailevu mai Rakiraki ena yasana o Ra, na Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, ena Baravi kei Cakaudrove e wili kina na kena veiyatu yanuyanu mai Cikobia, vaka kina mai Naqelelevu kei Taveuni, ena voravora na wasawasa ena so na gauna, bula sara toka na cagi tokalau, se uaua na wasawasa. Dei koto na ituvaki edaidai ni draki e yacova na siga ni mataka. Sa i koya oqori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata. Itukutuku ni qito. Kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai, voleka tiko na gauna meda na veitalatala kina. Au vakanuinui vinaka ni dua na mua ni macawa vuavuai katoa vei kemuni na wekada ni cakacaka ni veitosoyaki tiko ena siga edaidai. Siga Vakarauwai mai Viti, yakavi tiko ni Vakaraubuka i ke Santa Rosa. Sa vo e 6 na miniti me 7 na kaloko, eda na cava ena 7 e ke, vaka kina mai Viti ena 2 na kaloko. Vakanuinui vinaka tiko yani Debbie Mason, vinaka vakalevu, sa vaqoroqoroya toka na 100 na milioni na isau ni kawakawa ya. Da qai raica mada ni caka na veilewai, ena rawa se sega. Ka da vakavinavinaka tale ga vei Emele Takape, vinaka vakalevu kemuni na duavata tiko mai kei kemuni kei ira kece tale ga na wekada era vakarorogo mai ena veiyasai vuravura ena siga nikua. E cava noda gauna ka tarava, keirau sa vakamoce ke. Ni kalougata ni sa moce. Nodaru veitalatala, au mai duri taudua tu ka lako. Ni kai au na rarawa, ena levu ga ni vakanananu. Au a sega ni kila se gauna cava me yaco na sota tale. Ko na dei e lomaqu, mo nanumi nomu veiqaqani masu. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Ni mateda vakalevu na yaloqu, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Kua sara ni nanuma ni na guilecavi iko vakadua. Isa na kemu itaba e vu ni koto ena boto ni utomu. Au na dina vei iko me vaka na nomu vosa ni tatau. Ko yalovinaka sara, kua ga ni lai guilecavi au. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava wasawasa, na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Gauna cava sara beka sa na yaco na veikune tale? Noqu vakanuinui mo na lesu bula tale mai ki vale. Au na masulaka tiko ki vua na Tamada mai cake. Me yaco na sota bula ka itawasei kedaru o mate. Au kania tu na wai ni matamu e veisiga kece ni ko yali. Veimatei na vakalevu na yalomu meu raici iko tale Dolomani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa, na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.